Nojah, sa käisid puhkamas nüüd just. Väike minipuhkus. Mis sa tegid? Sa käisid... sa käisid Island Soundil ka esimest korda. Jaa. Kuidas Island Sound sulle siis, mis mulje jättis? Kui hästi korraldatud üritus on selles mõttes ja lahe oli näha inimesi, keda ma muidu ei näeks. Aga pole päris 100% minu rahvas, et mingi siuke maksejõuline Eli Hansen seal kohal on. Ja ma ei pane pahaks seda neile, aga ma ikkagi toon selle välja. Et eks ta suga raha teenimise üritus on natukene selline nagu, aga miks sa ei peakski enda üritusega raha teenima, aga see on su äri, just... aga ta on minu jaoks jätab täpselt siukse mulle, et mingisuguse hippi kuue ajal tegelikult nagu ma arvan, teenitakse korraliku kasumit, et see on mingi komme nendel festivossa, on nendel festivali korraldajatel kogu aeg mingit ots otsaga kokku juttu ajada vaata. Aga keegi just ütles, et seal on mingi algsi ja toiduhinnad olid suhteliselt mõistlikud nagu. Olid. Eks siis, mis sa kujutad, et või mis seal siis nagu see raha teenime, et pilet on kallis siis? Et... Pilet on kallis, siis karavani park lihtsalt saad oma auto jätta sinna muru peale, sot 50, siis kui viid selle kuradi ma söögi ära või joogi ja võtad selle kuradi topsi, siis topsi maksad 3 tagasi, saad 2, mis asja, siis väike teenustasu ikka läheb maha. Ja see hakkab jah pinda käima lõpuks. Iga samm on nagu maksustatud sul vaata. Kui sa pead nagu mõtlema selle peale jah kogu aeg, sest ma ise mõtlesin ka, et kas tulla või mul olid keegi pakku soo, meil on üks mingi koht majutus värkisärkis, kui sa paned kõik kulud kokku, siis see on kuradi 500 euroline üritus. Ei, ma oleks selle sama raha eest minna nagu Berliini. Ja piletid edas tagasi 60 euro. Seda ma räägin ka vaata, et nagu Eestis puhkama. Ma oleks nagu, ma oleks on 5 päeva niimoodi retsi panna Berliinis selle sama raha eest. Jah. Et kuradi ma lihtsalt mingi, et see on nagu naljakas, aga samas tahad või ei taha, siia me oleme sündinud ja siin me oleme, see meie kodu ja üks kodu meil on. Ja teine asi on see, et... mis on teine nagu tähtis nüants selle juures on see, et Berliinis sa ei tunne mitte kedagi. Ja mingis mõttes ma nagu ei kiru isegi, see on pigem see, et ma nagu, see on huvitav mõelda selle peale, et Eestis on praegu, et meil läheb mingis mõttes nii hästi, et me et üritused saavad küsida nii palju raha vaata. Saad aru, et see on ju tegelikult ka näitab ühest otsast, et kui see inimesed ei maksaks, siis seda üritust ei oleks, siis ei oleks hinnad nii kõrged. Aga järelikult on nii rikkaid inimesi. Ei, aga seal on ikki täiesti... Eli Hanseneid. Eli Hanseni rahvas ja seal on koore kiht. Et ma ei tea, kas on rikkad manemad, oled niisama fansi ise oma pappi kokku ajanud, aga mingit sellist vaest inimest seal nagu ei ole. Et see on nagu sellist mingisugust kuradi ema maalit, kes õlle summaril on vaata tulnud. Kile jope seljas, siukest inimest ei ole Island Soundil. Seda tõesti, jah. Ma isegi ei ole mõelnud selle peale. Aga nojah, ta ei ole siuke külasimman, nagu vaata, et sinna tulevad ikkagi... Ja seal ei ole nagu vaata, see ongi see, et nad kutsuvad, nad ei müü artiste ju tegelikult seal üritusel, nad müüvad seda oma kontseptsiooni lihtsalt. Müüvad melu, jah. Ja see mulle kus juures meeldis isegi, et varasemalt ma olen siuke puritaan, et mis mõttega ma lähen, kui need DJ-id kuulem, ma tahan bände kuulata. Aga tegelikult see, et on DJ-d nagu seal asja on mingisugus nii palju ladnamaks, et sa saad rahus sõbraga juttu rääkida, mitte ei ole seda, et kutid me peame jooksma ei väärtunud, et Ju Dragons hakkab kohe mängima ja siis me jääme ilma. See on nii palju ruumi ka, mulle meeldis see meeldib ainult. See jumala ja sa kuuladki, ma ei tea, mida iganes on ja sa lähed nahku pärast kahtle lugu, sest mis iganes jällegi suva põhjuse. Ja sa ei tunne, et sa oleks nagu millestki nüüd ilma jäänud, et sa seal ei seisnud. Aga kui on live artist, siis sa oled nagu mingisugus nagu naelutatud sinna. Plussid, miinused igal asjal. Mis sa veel tegid siis? Sa käisid Hiiumaal. Mis sa Hiiumast arvad? No Saaremaal on ikka rohkem action, et Hiiumaal tõesti ei toimu midagi, aga see ongi selle võlu.